Бур лун, веськыд эфирын «Ми тані олам» уджтас. Ми уджалам веськыд эфирын, сідзкӧ ті тшӧтш верманныд пырӧдчыны миян сёрниӧ. Гижӧй ассьыныд юалӧмъястӧ Контактын либӧ Телеграмын, став юалӧмъяссӧ ми кутам лыддьыны. И талун миян гӧсьт эфирын гума ганьӧрйысь вӧчасьысь да паськӧм вылын серпасасьысь Вероника Распутина. Бур лун, Вероника. Бур лун. Аттьӧ, мый локтін миян студияӧ. Киӧн вӧчасьӧм, да, медбӧръя кадӧ зэв лоӧ сэтшӧм популярнӧй. Уна йӧз кутісны вӧчасьны киӧн, гашкӧ, сы вӧсна, мый окота лоӧ ассьыныс кужӧмлунъяссӧ тшӧтш петкӧдлыны йӧзыслы. Ті мыйла заводитінныд тайӧн занимайтчыны? Ну, прежде всего, конечно, аслым медым вӧлі лӧсьыд. Сы понда, мый кор ме вот кагасӧ вайси, менам вӧлі послеродовая депрессия, вот, и медым лӧсьыдджык асьсӧ чувствуйтнысӧ, ме решиті занимайтчыны творчествоӧн. Вот, интернетын зэв уна это ручнӧй это изделиеясӧн вӧчӧны, ноксьӧны. И ёнджыка меным кажитчис, конечно, вот бумажнӧй лозаысь вӧчнысӧ изделиеяссӧ. Вероника, но тэ, тайӧ вот вӧчасьӧмыс, да, кысьӧмыс, тайӧ абу кытыськӧ, да, интернетысь корсьӧм тор, ті помалінныд декоративно-прикладной искусство отделение колледж культурыын, ті та велӧдчылінныд, да, и кысьылінныд асьныд бадьнёрйысь. Да, да. Да, а мыйла сэсся энӧ заводитӧй бадьнёрйысь кысьны, а бӧрйинныд гумаг? Ме вот изучайті тайӧ тоже вопроссӧ, вот бадьнёрсӧ колӧ чукӧртны ывла вылын, да, сійӧ колӧ сэсся кипятитны ваас, медым вӧлі небыд, податливӧй. А менам возможностьыс абу гортын. Вот. А та общедоступнӧй материалъясыс и оз мешайтчы некӧн, оз кол пусьынысӧ, чукӧртнысӧ, вундын, накрутитін и всё, вӧчан. Збыль вылӧ кӧ, то ми аддзам, талун вайинныд тшӧтш вӧчӧмторъяссӧ, да, шуны кӧ, тайӧ дзик бадьнёр вылӧ быттьӧкӧ нин, да, похож. Ме бы первойсяньыс кӧ аддзан, он быттьӧкӧ нин шу, мый тайӧ бумагысь вӧчӧм. А кутшӧм бумаг колӧ бӧрйыны, да, медым вӧчны татшӧм торъяс? Но, конечно, это газетнӧй бумага колӧ. Коді только велӧдчӧ, найӧ босьтӧны обычнӧй газетаяс, чукӧртӧны и тренируйтчӧны это газетысь. А коді уже вот кӧсйӧ вӧчны более профессиональнӧй это изделиесӧ, найӧ, конечно, ньӧбӧны, эм фирма, это Контапога, вот, и А4 форматсӧ вундӧны и ноксьӧны. Вот, но ме это, коді уже более профессиональнӧй, ме тані типографияын ньӧба рулонъясас, и сійӧ кузьджык, 40 сантиметров артмӧ. И, конечно, крутитнысӧ сійӧ сьӧкыдджык, вот, и колӧ, конечно, 45-48 грамм. То есть вӧсньыдик эта бумагаыс должен. Весиг мыйкӧ, кыз тайӧс должен определённый лоны. Просто вот татшӧм бумагаысь оз артмы. Мучайтчыны зэв ёна кутанныд, чуньясыс висьны кутасны, сы понда мый тайӧ абуджык податливӧй бумагаыс. Колӧ обязательно 45-48 грамм. Вот, сійӧ тоньӧджык и крутитчӧ это лӧсьыдджыка. Но шуам, да, босьтім ми газетъяс, гашкӧ, телевизор видзӧдысьяс ӧні тшӧтш кӧсъясны велӧдчыны, да, тайӧн вӧчасьны. Босьтім ми газетъяс, вӧчим, да, неыджыд трубочкаяс, да, колӧ вӧчны, вот татшӧм, ӧтикӧс, гашкӧ, ме перйыла петкӧдлыны, вот татшӧм вӧсньыдик трубочкаяс вӧчалам, и таысь нин сэсся кутам кыны или мыйкӧ кыдзкӧ таясӧс колӧ лӧсьӧдны, дасьтыны на? Этапыс зэв уна. Вот, колӧ краситны, но краситны колӧ тоже определённӧй строительнӧй материалъясӧн. Ме красита в основном морилка на водной основе, обязательно на водной, эм жӧ спиртовӧйяс, найӧ озӧ лӧсялӧй. Вот, эм ещӧ акриловӧй морилкаясыс, фирма «Радуга», ну, зэв ёна ошкӧны. Вот, и, конечно, вот, позьӧ экономитыштны морилкасӧ, вот, допустим, ӧти татшӧм вот пачкаыс мунӧ ӧти бутыль морилкаыс. И медым экономитнысӧ, ми вермам разбавитны ванас. Но насыщеннӧй цветыс лоӧ мӧдджык, то есть югыдджык лоӧ. И тая вот цветовой гаммаыс обширнӧйджык лоӧ. Как раз миян ӧні петкӧдлӧны тіянлысь вӧчӧмторъяссӧ, да, и сэтӧн и разнӧй сикас, и разнӧй цвета, да. И тая ставыс тшӧтш краситӧмысь зависитӧ, да, кутшӧм цветӧн. Конечно, конечно, да. И краситӧм бӧрсяс колӧ тоже это, медым сійӧ вӧлі небыд. Вот ме тіянлы сейчас петкӧдла. То кутшӧм сійӧ податливӧй трубочкаыс, небыд сійӧ. Колӧ обрабатывайтнысӧ. Если кӧ тайӧ босьтам, да, сійӧ миян чегӧ. Ага. И сійӧ абу податливӧй. Трубочкаыс чегӧ, и та оз шогмы. Ми ньӧбам это строительный материал, экосауна, вот пропиткаыс, и сійӧн ми мавтам. Но сійӧ тоже колӧ технологиясӧ тӧдны, кыдзи мавтнысӧ. Для экономии тоже колӧ разбавляйтны ваыскӧд. Но сэні 50 на 50, то если ӧти пань пуктам это ми экосауна пропиткасӧ, то и ӧти пань васӧ пуктам. Вот. Мешайтам зэв лӧсьыда, медым консистенцияыс вӧлі однороднӧй. Вот, сэсся ми мавтам. Мавтӧм бӧрсяс миянлы колӧ ворошитны. Петкӧдла, мый тайӧ татшӧм. Мый тайӧ сэтшӧмыс, да. Да, вот. Сейчас петкӧдла. Вот ми, допустим, босьтім, неунка колӧ босьтны трубочкасӧ. Мавтім, и колӧ вот тадзи вот миянлы вӧчнысӧ, медым липкостьыс пропиткаыслӧн муніс. Медым эз липничы трубочкаыс. Ага. Если кӧ липничас, тайӧ трубочкасӧ позьӧ шыбитны. Сійӧ. А просто кӧ пызан вылӧ тадзи тэчам да мавтам да? Ой, кадыс зэв уна мунас. Ага. Если кӧ ас вылӧ, ну, он кысьӧ, допустим, на продажу, да, то позьӧ ӧтикнас пуктынысӧ, сійӧ косьмас, да, вот. Но тоже колӧ видзӧдны, до состояния косьмынысӧ должен определённӧй. Вот, сійӧ вот поверхностьыс вроде бы должен кос лоны, но пытшкӧсас ваыс должен сохранитчыны. То есть тоже технологиясӧ колӧ тӧдны. И сэсся сэкӧн уже позьӧ кысьыны. Кысьыны, да. Да. Кыдзи бӧръянныд, мый кыны, кыдзи, кутшӧм формаяс, да, бӧрйыны, или тайӧ заказысь зависитӧ? И заказысь, но тэ кӧсъян аслыд мыйкӧ кынысӧ, да, вот сэні, конечно, помощь локтӧ интернет. Сэні сымында тор синмыд гӧньялӧ. Да, да, да. Вот, и сэки, конечно, это дыр выбирайтан. И кор тэ выберитан, сэні уже, если кӧ технологиясӧ тӧдан, кыдзи кысьынысӧ, сэки и кысян. Да, и видзӧдлі тіянлысь интернетын листбок и чуймы збыль вылас кӧ. Ми велалӧмаӧсь, мый, но, кыӧны, гашкӧ, дозмукъяс, да, кутшӧмкӧ корзинаяс, но ті ӧд кыанныд вообще быдсяма торсӧ, и юрси кутанъяссӧ, и ёлка, коз да мичмӧданныд кутшӧмкӧ чачаясӧн, кыдзи тайӧ ставыс юраныд воис? Конечно, мӧд мастеръяслысь тоже видзӧдала. Вот, и мукӧддырйиыс ме даже мастер-классъяс налысь ньӧба, если кӧ технологиясӧ ог тӧд, да, то есть ме постоянно велӧдча. Несмотря мый ме вот уже неунка тӧда, ме продолжайтча велӧдчынысӧ. Вот, и кор ме мастер-классъяссӧ ньӧба, изучайта, и сэки тоже ещӧ кыся. Да. Кыдзи ме сэтшӧм Фома неверующий, да, рочыштны кӧ, унаӧн шуӧны, мый нӧ пӧ тайӧ сэсся, тайӧ бумагасьыс вӧчӧмыд, да сэсся тайӧ кӧтасяс, да и сразу и, но, оз кут шогмыны, да, вот, да. Водзӧ тайӧн сэсся нинӧм он кер. Збыль ті вӧчанныд сэтшӧм мастер-классъяс, да, петкӧдланныд видеороликъяс, кытӧн висьталанныд асланыд вӧчӧмторъяс йылысь, и эм миян неыджыд юкӧн, видзӧдам телевизор видзӧдысьяскӧд тшӧтш. Збыль, наверное, тшӧтш нин унаысь кывліны тайӧ юалӧмсӧ, да, мый ва портитас. Да. И но на самом деле тайӧ миф, ми жӧ тэ этапъясӧ висьталі, да, вот, мый ми обрабатывайтам трубочкасӧ. Обработка сійӧ жӧ и защищайтӧ от влаги. Вот. И кор ми, допустим, уже готовӧй изделиесӧ вӧчим, ми ещӧ лакнас проходитчам изделиеяс вылас. И ме, честно кӧ шуны, кыкысь-куимысь ветлӧдла лакнас. Вот. Медым менам вӧлі прочнӧй изделиеыс. Ме вот кымын нин вузалі изделиесӧ, некод эз шу, мый киссис. Вот. И, конечно, вот ме тайӧ вот вопроссӧ тоже вот решиті петкӧдлыны, да, йӧзыслы, медым эз повны. Найӧ жӧ меным зэв уна сообщение гижлісны, кор кӧсйисны заказывайтнысӧ, да, вот, ме пӧ переживайта, мый васьыс пӧ сійӧ киссяс. И ковмис это, конечно, видеороликъяс это петкӧдлыны йӧзыслы, медым эз полӧй. Да, и гумагысь вӧчӧмтор лоӧ сэтшӧм, дозмукыс лоӧ зэв ёнӧн, да, та йылысь ті тоже висьталанныд асланыд видеороликъясын, мый уна тор сэтчӧ позьӧ пуктыны, и сійӧ оз чегы, оз кусыньтчы, да, тшӧтш видзӧдам телевизор видзӧдысьяскӧд тайӧ роликсӧ. Да, эз ёна бура тыдав, кымын килограмм сідзкӧ тайӧ корзинаыс вермӧ нуны? 9. Да, вот, ме унджык даже вот пуктылі гирькаяс, вот, и менам вӧлі 11 килограмм вӧлі выносливостьыс корзинаяслӧн. Сідзкӧ, позьӧ быдтор и пикник вылӧ ветлӧдлыны, да, вот сэтчӧ сёянъяс пуктыны и мунны, и зэрас кӧ нинӧм оз ло, да. И, в принципе, сьӧктанас позьӧ тшӧтш уна тор вайны бӧрысь, да. Сідзкӧ, тайӧ вӧчасьӧмыс. Збыль ті он сӧмын аслыныд вӧчалӧй, но и, да, йӧз корӧны тіянӧс вӧчны. Кутшӧм вӧчӧмторъяс ёнджыка заказывайтӧны, кутшӧм рӧмъяса, гашкӧ, ӧні вӧчӧмторъяс бӧрйӧны? Медся частӧ, менсьым заказывайтӧны как раз-таки вот жолудьсӧ. Вот. Но рӧмъяс, естественно, натуральнӧйджыксӧ. Вот, ну, наверное, тайӧ оз повзьы, да, йӧзсӧ, сійӧн и заказывайтӧны более эстетическӧй цветсӧ. И даже вот ӧні вот интерьеръясыс, да, вот более эстетическӧй цветсӧ выбирайтӧны, более спокойнӧй, натуральнӧй, да, вот вӧрыскӧд, да, медым шойччыны гортас позьӧ вӧлі. Вот, и, конечно, вот, более натуральнӧй бӧрйӧны. Сёрнитны кӧ, ме аддза, и юрси кутанныд тіян тшӧтш вӧчӧма гумагысь. Да. Нӧшта асланыд олӧмын кыдзи пользуйтчанныд тайӧ? Ну, ме в основном вот татшӧм вот корзинаас книгаяс этӧ пукта, детскӧй, менам куим кага да, книгаяс тырыс, вот, и пукта, и тані вот ме и хранита вот книгаяссӧ. Конфетница вот, либо вот шкатулочка, кӧні позьӧ мыйкӧ дзебыштны, да, вот, кагаяслы сета ворснысӧ чачанас. Да, тайӧ тадзи воссьӧ весиг. Да, ёнджыка ӧні полӧй. Ага, сейчас ме видла восьтны. Да, то. Сідзкӧ, татчӧ уна тор позьӧ пуктыны, да? Да. И тайӧ жӧ позьӧ используйтны кыдзи подарочнӧй коробка. Пуктыны сэтчӧ кутшӧмкӧ подарок и подаритнысӧ. И формаыс мича, и подарокыс более эстетически это преподноситан, мичаджыка. интереснӧйджыка. Да, и ті асланыд торъясын весиг кожаӧн заводитінныд используйтны тоже. Да, натуральнӧй кожа, да. Фирменнӧй магазинъясын ньӧба. Ме только начинающая и ёнджыка полышта, честно кӧ шуны, и экспериментируйта. Более простӧй это изделиеяс вылас, кыдзи вот тайӧ вот органайзер вылас. Но, Вероника, колӧ висьтавны, мый ті он сӧмын бумагаысь кысьӧй, но и рисуйтчанныд дӧрӧмъяс вылын, футболкаяс вылын. Да, и тайӧ йылысь ми уже сёрнитыштам реклама бӧрся. Кольччӧй миянкӧд. Ми тані олам веськыд эфирын, ми нуӧдам водзӧ сёрни талун Вероника Распутинакӧд, гумага ньӧрйысь вӧчасьысь да паськӧм вылын серпасасьысь. Ті тшӧтш верманныд пырӧдчыны сёрниӧ, ми уджалам веськыд эфирын, гижӧй ассьыныд мӧвпъяс, юалӧмъяс миянлы Контактын либӧ Телеграмын, номерыс экран вылын. Ми сёрнитім нин, кыдзи, кутшӧм процесс, да, гумагаысь вӧчасигӧн, вунӧдім, наверное, да, висьтавны, мый тайӧ гумага ньӧрсӧ позьӧ разнӧй рӧмӧ краситны. Да, абсолютно. И позьӧ вӧчны и ӧшка-мӧшка, и, да, кутшӧмкӧ чипанъясӧс, да, уже, шуам, кольквижӧн. Гашкӧ, кутшӧм мӧвпъяс, кутшӧм, мед шуан, водзӧ вылӧ удж тіян ӧні кутас мунны тайӧ гумага ньӧрсьыс вӧчасьӧмын? Ме вот ёнджыкасӧ, конечно, еджыд рӧмсӧ это используйта. Сійӧ тоже медся популярнӧй цветыс, так как интерьерас тоже более подходящий. Вот. Тоже вот вӧчлі балеринкаяс розовӧй платьенас. Действительно, ньӧрсӧ позьӧ краситны любӧй цветӧ. То есть эм колеръяс, акриловӧйяс, вот, кутшӧм кӧсъянныд, вот, тіян, допустим, турунвиж, да, вот, интерьерыс колӧ кутшӧмкӧ тоже вот подходящий цвета, кӧрзина кутшӧмкӧ, да, вот, ті верман просто гижны сійӧ меным, и ме любӧй цветӧ вот подбирайта, сёрнита заказчикъясыскӧд, сравнивайта и тестируйта даже цветъяссӧ, вот, и любӧй цветӧ верма краситны сійӧ. Да, татӧн миян то выйым тубрасын кык пӧлӧс, да, мыйкӧяс, трубочкаяс, ӧтарыс коричневӧй, мӧдарыс югыдджык, да, руд. А мыйла вот татшӧм тубрасын вайинныд? А тайӧ менам увлажнённӧй трубочкаясыс. Сійӧ жӧ кор коз, сійӧ абу жӧ податливӧй, сійӧ чегъясьӧ. Вот. И, конечно, вот после обработки колӧ вот вазьӧдны трубочкаяссӧ. И вайыс медым эз испаритчы, эз мун сэтысь, пытшкӧссьыс, колӧ обязательно кутшӧмкӧ пакетӧ гартнысӧ, либо пелёнка одноразовӧй. И вот татшӧм ногӧнсӧ, вот ми кӧтӧдім да краситім, ставсӧ лӧсьӧдім, татшӧм ногӧнсӧ дыр-ӧ позьӧ тайӧ трубочкаяссӧ видзны, или колӧ сійӧ ӧдйӧ ӧти-кык лунӧн кыны нин? Позьӧ недель-кык кутны холодильникын, обязательно холодильникын, сы понда мый сэні оз портитчы. Но это, конечно, советуйта век видзӧдлыны, мало ли вермас плесень тоже это лоны, если кӧ холодильникыс оз ёна это кӧдзыдсӧ сет. Вот, либо морозилка даже мукӧдыс сюйӧны, сэні вообще нинӧм оз ло. Вот, если кӧ отпускӧ вдруг соберитчинныд, да, мунанныд тӧлысь кежлас, позьӧ и тӧлысь кутны, если кӧ морозилкаас сюянныд. А сэсся сійӧс перъян, да, и перъян, да, чуть-чуть видзыштан, колӧ разморозитны сійӧс, так, да? Сійӧ кор сэсся небзяс, сэсся позьӧ уже уджавнысӧ. Да, Вероника, та кындзи, гумагысь вӧчасян кындзи ті рисуйтчанныд паськӧм вылын. Да. Да. Збыль вылас кӧ, менӧ тайӧ неуна чуймӧдіс, да, ми велалам асьным быттьӧкӧ, мый кутшӧмкӧ фабричнӧй мыйкӧяс вӧчӧны, серпасъяс. Но и важӧн, да, сарапанъястӧ ведь асьныс ставсӧ вӧлі серпасалӧны набойкаясӧн да мый да. Ӧнія кадын ёна востребованнӧй тайӧ паськӧм вылын серпасасьӧмыс. Абу вот именно кутшӧмкӧ техническӧй штампъяс пуктыны, а мый морт ачыс бӧрйӧ серпассӧ и киӧн кисточкаясӧн серпасалӧ. Зэв востребованнӧй, тайӧ ӧні зэв популярнӧй. Мукӧдъясыслӧн, мастеръясыслысь, даже известнӧй блогеръяс заказывайтӧны кӧлуйсӧ татшӧмсӧ. Вот. И, конечно, тайӧ ведь отличайтчӧ. Тэ сьӧлӧмсӧ ассьыд пуктан, сьӧлӧмсяньыс гижсян, да, вот, кӧлуй вылас. И отличайтчӧ вот фабричнӧйысь сійӧн, мый сэні ставыс рӧвнӧй, да, вот ставыс идеальнӧй, идеальнӧй. Мукӧдыслы жӧ тайӧ оз кажитчы, мукӧд кӧсйӧны, мед вот кӧнкӧ более расплывчатӧй вӧлі. Вот, и, конечно, вот, уна йӧзыс кӧсйӧны аслыныслы индивидуальнӧй кӧлуй. Ӧні жӧ мукӧдыслӧн ӧткодь, и найӧ кӧсйӧны выделитчыны. Вот тайӧ вот роспись отсалӧ йӧзыслы. Да, миян выйым неыджыд ролик, кытӧн ті серпасаланныд зэв мусаник пемӧсӧс, да, видзӧдам тшӧтш ӧтлаын. Да, минутысь этшаджыкӧн миян лоӧ сэтшӧм выль футболка, да. А збыль вылас кӧ, кыдзи бӧрйыны паськӧмсӧ, код вылын эськӧ вот позьӧ серпасавны кутшӧмкӧ рисунок? В основном, конечно, джинсовка и ХБ тканьыс ёнджыка это лӧсялӧны. Найӧ вот озӧ полӧй ыджыд температура утюгысь. Ми жӧ кӧсъям закрепитны рисуноксӧ, и медся бӧръя этапыс тайӧ вот прошпаритны, шуам сідзи. Конечно, колӧ технология соблюдайтнысӧ, пытшкас и рисунок вылас колӧ ХБ ткань тоже пуктыны, медым это эз отпечатайтчы. Вот, и пӧсь утюгнас ми закрепляйтам рисуноксӧ. То ми как раз аддзам, кутшӧм серпасъяс ті вӧчлінныд нин, да? Татӧн и челядьяслӧн паськӧм, и верстьӧяслӧн паськӧм, сёрнитны кӧ аслас ачыс технология йывсьыс, кыдзи бӧрйыны медводз, да, кыдзи бӧрйыны серпас, коді лӧсялас рисуйтны. Но если кӧ тэ аслыд рисуйтан, да, тэ тӧдан, мый тэныд кажитчӧ. Кодлыкӧ кажитчӧ фильмысь персонажъяс, мультикъясысь персонажъяс, и тэ бӧръян, коді медся ёна кажитчӧ. Но любӧй сідзкӧ любӧй, да, любӧй, конечно. Позьӧ, в общем, мый дум вылад усяс, сійӧ и позьӧ серпасавны. Да, конечно. А по технологии кӧ сідзкӧ, но вот ме босьті краскаяс, да, кодъясӧн колӧ уджавны, мый ме водзӧ вӧча, кутшӧм этапъяс, гашкӧ, пытшкӧссӧ колӧ медводз краситны али контур вӧчны, кыдзи тайӧ став уджыс мунӧ? Конечно, эм маркер, сійӧ на воднӧй, ваыскӧд кӧ тэ контактируйтан, сійӧ исчезайтӧ. Вот, и сійӧ зэв лӧсьыда вот отсалӧ. Тэ кор краситан, мукӧдыс вот рисунокыс кольӧ. Вот, и стирайтӧм бӧрсяньыс сійӧ, ну, вушйӧ. Вот, и, конечно, перво ми рисуйтам рисуноксӧ асьсӧ. И сэні мый бӧръян, да, вот, кӧсъян кӧ фонсьыс заводитан краситны, кӧсъян кӧ вот центральнӧй сюжетсӧ. Вот, то есть выбирайтанныд асьныд. А сэсся медбӧръя этапын нин контурсӧ быттьӧ, вот кыдзи ми тайӧ аддзылім видео вывсьыс, мый медбӧръяын тайӧ, вот, урыслысь, да, контурсӧ вӧчанныд. А мукӧдыслӧн вот и контурыс абу, если кӧ более технологияыс акварельнӧй. Вот. Сэні тоже ведь краскаясыс эм более густӧйджыкӧсь, коді ва кодьӧсь. Вот. Коді вот ва кодьӧсь, найӧ вот в основном вот колӧ вӧсни шелковистӧй паськӧмсӧ вот рубашкаясӧ позьӧ сійӧ тоже, вот сійӧ вот акварельнӧйджык этӧ сетӧ серпассӧ. А вот татшӧм вот краскаясыс, акриловӧйяс, конечно, вот любӧй изображение позьӧ вот краситны. А ёна корӧны серпасавны и мый корӧны серпасавны ӧні йӧзыс паськӧм вылас? В основном текст кутшӧмкӧ. Но ме думайта, тайӧ бездушным и абу интересно, вот меным лично. Вот. И ме бӧръя ещӧ нин вӧлі заказъяс тоже, ме вӧлі отказывайта. Шуам, мунӧй печать вылас, и медым тіянлы печатайтӧны. Кор гижӧмсӧ колӧ краситнысӧ, сійӧ менам унджык кадыс мунӧ, и сійӧ более кропотливӧй, сійӧ жӧ мукӧдъяс привыкнитісны, мый текстыс зэв рӧвнӧй, да, вот печатайтӧны, а ме ӧд ог вермы крайяссӧ вӧчны рӧвнӧйӧн. Вот, и дерт, тайӧ вот отказывайта йӧзыслы. Мыйла оз понимайтӧй, мый ме киӧн жӧ вӧча ставсӧ. Мый тайӧ абу кутшӧмкӧ печатнӧй штампъяс, да, и ӧти буква мӧд вылас уже точно оз ло ӧткодь. Да. И найӧс кӧть и ӧти серпас, но лоӧны разнӧйджыкӧсь, да, потому что ставыс зависитӧ и сьӧлӧм русьыд, и киыд кыдзи уджалӧ, тайӧ художник кыдзи аддзӧ на ещӧ тайӧ, да, текстсӧ. Збыль вылас кӧ, тэ, Вероника, сэтшӧм творчествоясӧн занимайтчан морт, сёрнитны кӧ сы йылысь, позьӧ оз творчество ӧнія кадӧ вӧчны нажӧтка ваян уджӧн? Конечно, позьӧ. Ме жӧ и тоже зарабатывайта деньга вот плетённӧй изделияяс вылын, и вот серпасъяс вылын кор рисуйтча, тоже зарабатывайта деньга. Кокни да, мыйӧн занимайтчанныд, сійӧ позьӧ лӧсьыда вузавны. Просто изучайтӧй материалсӧ, петкӧдлӧй йӧзыслы, мый сійӧ тіян качественнӧй, ӧні йӧзыс в основном качество приоритете налӧн. Вот, и индивидуально накӧд сёрнитны колӧ, преподноситнысӧ лӧсьыдджыка колӧ. Тэ вот сёрнитан, да, вот пожеланиясӧ кывзан, и ставсӧ кӧсъян тэ вӧчны во благо, да, заказчикыслы. Конечно, позьӧ зарабатывайтны. Збыль, телевизор видзӧдысьяс пиысь на мӧ унаӧн мыйӧнкӧ, да, сьӧлӧм серти занимайтчӧны, и збыль ӧнія кадӧ зэв уна морт кутісны вот сійӧ, коркӧ занимайтчан, мед шуан, чуланын занимайтчан торйӧн, кутісны петкӧдлыны уже уналы, ну, дерт, тайӧ отсалӧ интернет, и чайта, тайӧ зэв бур, мый наяс оз повны, да, мый мыйкӧ шуасны, а дерт, вузалӧм йылысь кӧ шуны, да, киӧн вӧчасьӧмыс тіянлы эз шулыны, мый зэв дона? Шулісны, конечно, зэв часто шуӧны. Даже вот шуисны бумаг йылысь, мыйла сэтшӧма дона бумагсӧ вузаланныд. Найӧ оз гӧгӧрвоӧй, мый сымында этап колӧ подготовитны. Да, тайӧ и краскаяс ньӧбны, и материалъяссӧ ставсӧ закупитнысӧ. Вот, допустим, строительнӧй материалъяссӧ. Зэв ыджыд удж, да, Вероника. Аттьӧ, мый сёрнитінныд миянкӧд, выль вермӧмъяс тіянлы, мед ставыс тіян творчествоын артмис, а телевизор видзӧдысьяслы кӧсъя висьтавны, мый вӧлі «Ми тані олам» уджтас. Студияын миян дорӧ талун воліс Вероника Распутина, гумага ньӧрйысь вӧчасьысь да паськӧм вылын серпасасьысь. Аттьӧ, Вероника. А телевизор видзӧдысьяслы ме сиа став бурсӧ, аски аддзысям «Ми тані сьылам» уджтасын.